ke go amogele ko gae motsana wetso. Kgaso e ke ya rona ya bobedi jaaka re ntse re le mo leetong la go baakanyetsa one moleto wa ga Kgosi Sediege Nkgamane. Kgaso e ke ya bobedi. Gompieno re na le ene mogolo Kgosi Sediege Nkgamane gore a ta tseye dikgang le rona ka moleto o re mo direlang. Ke a go amogela mongane. Right. Dumelang. Mongame gongwe o ta re simololle hela ka ke le botse gore kana ke le kope gore le re ithalosetse gore a go terre Sediege Nkgamane go tewa mang, le tswa kae, le tsalwa kae, jalo jalo. Ke lebogela potso ya gago ntate. Ke bidio ya Sediege Nkgamane ke thwalaga ko Sesong. Re e ne e le monamogolo wa bidiwa Storile Kaelwa Kgamane, mme a bidiwa Besi Kgamane o te ko motseng wa Sesong. Jaanong ke bo ke a go berekela ko counseling ka ngwaga 1974, council ya Serowe mo lephateng la dikago. Mme e le ke ntse ke berekela ko counseling ko ya re nako nngwe ke ntse ke bona go goroga rre mongwe wa leina la Emmanuel Ntumetse. Re yo e ne e le molaodi mo kgaolong ya Central kana mo kgaolong ya ga Mmangwato jaaka go ate go buiwi. Re a sena go goroga mo ofising o nthare Sediege ke romilwe ko go wena, ke romilwe ke bagolo, ke romilwe ke batsadi ko go wena. Ke ta ka thomo e tswa ko go Raetsho Sesiretse Kgama yo e ne e le tautona wa ntlha wa lehatshe la Botswana wa nako eo. Mme a re ke go botse gore ga o ka kwa go tshwarelela mo kgoteng ya Serowe. Potso e ka utlwa e le bokete kana kopo e ka utlwa e le bokete mo gona ka bile ne re le babedi hela ne re le teng. Ke nna ke na le Rre Ntumetse. Go sena ope nka morang ka re nthusa potso ke eo ke ya rabe ke re. Ke bo ke re jaanong ke araba ene Rre Ntumetse ka re Raetsho ke a go utlwa o romilwe ke motsadi wa rona rotlhe yo e leng gore ha ta ka kopo e ntseng jaana ga gona ope o ka morang a re nnyaa. Mme se nka se go kopang Rre Ntumetse ke gore mo mabokong a o ne o ta ka one e re ha o busa phetolo o re ra rona o re kare ke mo utule mme hela ke a boiha. Ke boihisiwa ke gore go na le bana ba o Rakgama ba le 7 ba e leng gore ke go tsena mo kgoteng ele ya Serowe ba le teng jaaka ba le teng gompieno jaana. Seriti sa bone sa go nkimelela seriti ke bo mogolle batho bao ka seriti sa bone sa go nkimelela. Mme ke eng Rre Ntumetse re sa dire gore e tere nako nngwe mongwe wa bone ba ba 7 ba e nne ene a nthomang a re Sediege ke a go roma gore o ye gore tshwarelela ko kgoteng. Rre Ntumetse a nthare wa nkutwa ma ke ba balolle bone batho ba ba 7 ba ne ke re ke ta botsa gore ke bomang batho ba ba 7. Ke rile ke bua le Rre Ntumetse kana e ne Raetsho Sesiretse Kgama o na le bana ba banna ba bararo
wa ntlha ke ene kgotsikgolo e bong raetsho Seretse Khama yen Khama a ba nna le bo monna ba babedi e bong Tshekedi Khama le Anthony Khama Right. Right. go bo go nna le ba ga rangwana a bone ba ga raetsho Tshekedi Khama e bong Lapetso Khama Sekgoma Khama Modiri Khama le Mphoeng Khama ka palo ya ba 7 ya ka ke Hira. banna ba ke bone ba ke re nnyaa ke he ke sa teka rongwa ke mongwe a bone ka gore gompieno ga ba santse ba le teng jaana jaaka ba le teng bote jaana ne ba tsala bote ka bo 7 Okay. wa go nna bokete mo gona seriti sa bone se bokete thata mo gona ee Right. re utlwiletsa ba re nnyaa ke go utlwile rra ke tla buisa phetogo mme tla re ga ke sana gona ke buisanya le mogolo ke te ke go bolelele gore a re bo re kgaogana ka le katlo ga ba boela ko ga borona nna e letsatsi leo mo maitsebeng a teng re tswa mo tirong ke bo kya ko kgoteng ya ora Khamane ko memogolo e ne le motsadi wa rona rothe mo ora Khamane maetsho ba bone Khamane kana la ngwana ba te ba re Magoti mohumagadi wa ga re Magoti. Right. mohumagadi wa ga re mogolo Rasebola Khamane Rasebola gore wa Khamane ke a go mmolelela mahoko gore maetsho kana ke thotse ke nnile le moyeng mme moyeng yo o taka mahoko a bo kete ka mo tlhalosetsa o teka a buileng ka teng le ka ke hetotseng ka teng a ba ntha re nyare o buile kgang ka botswerere ke bo ke re he yana ke re o arabile motsadi Go arabile motsadi. ke phuthuloga mo maikutlong ka gore ne ke sa itse gore kwa gamang Right. jaanong re bo re kgaogana jalo ke itse gore nnyaa re emetse gore nako nngwe raetsho ntumetsa ta buse Phetogo. ga ya jalo o kare ga ke sa go sena kwa a tsile ko go nna ko ofising e ne kana ka 1979 a ke sa bose Nako e na atisa mahoko. nako a na atisa mahoko ao Okay. jaaka o itse kana e ne a re ka 1980 raetsho Seretse Khama ba tlhokagala Yes. jaanong gore tu ka mahoko ao yana ke tsweletse ke bereka ko Counseling. jaanong ke re ka ngwaga wa 1984 ke bo ke lesa ko counseling ke a go nna ko Shosholo mme le ke ntse ke le ko ke iperekela ditironyana tsa me ko e bo e re ka ngwaga wa 1988 ke bo ke bona taletso ke laleditswe ke kgosikgolo ke a santse a direla ko Sesoleng 1988. go kgwedi o ka re ne ka nna bo March Right. a mpiletsa ko Sesoleng ke bo ke ya ko go ene ka ke tsena kwa ba etlanthara rra seeng ke go kopa gore ke go rome mo kgoteng o ye go ntshwarelela jaanong kana ga riana ke gakologela thongwe e le a gare ya 79. ya 79 ke ro ile a gona matilelo a yone ga o ntshwere tota mo e leng gore a gona ko nkgakgarathelang teng le mo ofising ya Sesole. le mo ofising ya Sesole go ga boroti e go mo gontshane ka rwai o ntshwere gompieno ke kopa malatsi a kana mabedi make o re risa
botsadi le bana ko gae right o sosong er ta go busetsa phetogo ba re nya tsamaya morago ga malatsi a mabedi ka boa rata ra kopana wai karabo e bo e nnang wa hela ke ke nya mongane ke go utule ke dumetse Ke le amogela botsadi ko tlotlo. gae ba dumetse ga ke bo e simologa gone go right jaanong ke go tsena merero re kopana le botona wa nako eo wa ditsha e bong reetso Patrick Balobi er re ne re kopana gone ka 1988 ntate wa me ka 1988 er re ne re rera re buisana le go rera gore nya mme go apele ra go dira jang re kopana le morae jang ka go rona nako nngwe go biditswe botsadi mo serwemo bo tsile go rerisiwa ka gore yaanong ke ne ke tabong ke ta go tshwarelela ene tona a le teng reetso Patrick Balobi o e ke santse e le morero hela mme ile ko morago go tsena go nna go dumalano mme le gone e ne re go itsisitswe le ba boemedi ja kgaolo o thea ga Mmangwato ntate wa me jaaka o itse gore kana kgaolo ya ga Mmangwato e dirilwe ke meraga e mentsi thata mme ya re ga gona le morero o motona o tshwanang le o boemedi jotlhe ja meraga e mentsi bo bitswe botekwano boate go amogela morero nako e le nngwe hela le ba ba mo serowe mme nne ba biditswe re bata go bolelelwa gore ke go dumalanye gore ke tshwarelile e le go tsena go nna go bagolo ba amogela jalo kana ke go tla nna lone letsatsi le nne ke supiwa mo kgoteng right leo tsatsi la teng o ne gona le ene kgosikgolo kgosi Reetso Khama a na le rangwanagwe e bong Reetso Sekgoma Khama tona o na le teng Reetso Balobi right ke bo ke supiwa mo moraing wa ga Mmangwato gore ke nna ke tabong ke tshwareletse right jaanong e bo e hela ntse jalo ke bo ke goga hela jalo go ithela ngwaga wa 2022 ka May May e be e le gone 2022 ke kgaogana le tiro ya kgota right ya kera gore o kare ka bokhutshwane se ke se gakologelwang ke tshwanetse go simologile jalo gore jaanong ke bo ke tswalela le tiro ya thomo e ne ke e romilwe ke kgosi yame le morae wa ga Mmangwato mme ke a leboga ke lebogela karabo e rra go ga le go raya gore tota le simolotse ka 1988 go ithelela 2022 ke supilwe mo kgoteng jaaka ke buile ka March 1988 jaanong ke re ke ntse ke tshwere ditironyana tsa me tsa di-tendera ga le gale ebile ke gakologelwa gore nako ya teng ga ke kopiwa go tshwarelela ke ne ke dira sengwe ko motseng wa Bobonong ke ne ke tsenya di-culvert mo motseng wa Bobonong le go grade tsela e tswang mo Bobonong ya Molalatau jaanong ke gone mo e reng ke go taotheogele ke bo ke re batho mme kana ke santse ke tsentse letsogo go mpha nakonyana ke go kgarametsa ke hetse ke bo ke ta mo kgoteng bo ba re nya re tago ga kgwedi di le 4 ya go iphutha methala pele ke gone o bota go simolola jaanong ke re ka August wena 1988 go nya theogela ya re ke bo ke simolola gone go go itlhalela gore ke from August 1988 to May 2022 nya ke lebaka ke sebaka se still se selele jaanong mme mongame motho o ka batla go itse gape le gone gore mo lebakeng lonele kana go ha ke bo 34 years
ha le ntse le ta le dira jana go na le dinako tse e leng gore e ka re ha le di lebella e be le ikutlwa le le mototo gore go diragetse se ke dirile se yaanong ha ke di lebella diotse ke ka ipelagatsa ka tsone a go na le dingwe tse e leng gore le ka di gakologelwa ra sa ntlha se se tla mo mogopolong wa me rra gore ke dirile eng se nka se gakologelwa e ne a re ka 1994 ga nna le mogopolo o tla ka mophato wa bonne wa mahetsa-kgang ba bomme go na le ba borre mahetsa-kgang mme hela ba ke ba ithetseng ke tsena mo kgoting ba nne tota hela kgapetsa-kgapetsa ke bona ba nkeme nokeng e ne le mahetsa-kgang a bomme ba bo ba re le mophato wa mahetsa-kgang mogopolo wa rona e ne le go dira sehikantswe sa ga rraetsho se se retse kgama jaanong wena wa re ke bo ke bitsa borangwane le bangwe bagolo ba motse ke ba rakela batho morero keo wa bomme ba mahetsa-kgang la re bo ba re nnyaa a re amogele morero a bone mme go tswa go phatalatse le kgaolo go tswa go ke rerisa magosi a tshwereng kgaolo a ga Mmangwadudi ba biletsa mo serong go keta go arolela morero mahetsa-kgang le ona a le teng a ba bonne bo ba o amogela morero wa nya re tao tseeletsa jaanong wa tswelela o ntse jalo wa tswelela e le projekte e tona e ne re hupetsa mme ra e leka ka tsela tsotlhe mme morago o thwa ga Mmangwadi jaaka o itse re tshwaraganye re bopaganye re itira re le mmogo ka mao le mongwe hela mao montle go itlhalela e wela e kira re ntse re e dira na re heditse ga re bitsa marahe gape gore batho ta le boneng sehikantswe ke se sengwe ka dinao ba re motho o dirileng sehikantswe se ga a dira gone go thogo e ke motho o sele ga sele jaanong go dira re reng ga go ntse yaka go ntse jalo ba re no a re ntsheng thogoe mme kana gore a madi wa ga e mngwe ga se matshamekwane ba re sediyegeng ra re a re ntshe thogo e go direng eo le yone ke tare a bona gore ke bo ke ineela re bo re ineela thogo e o e ntshiwa modiri wa sone go go tswelela o dira thogo e botoka a ba tswelela rra ba dira thogo ile a sona go ehetsa ka ba bitsa gape ka re tang re teng go lebaleba ba re jaanong go gorogile gone ga re batang teng thogo e nngwe ka mpotsa gore e kae mme yone thogo e ne e kgaolwa e ne ntse e nna mo ofising e nne ke mo go yone e rile hela tsatsi la ke laela ke re ke tswa mo ofising e ke bo ke etsa ke bo ke itisa kono museumong ba e beile go gongwe gore e teng go gongwe bana ba itse ba ha re tswa ha re tae ba ta jaanong ra e bo e le gore go baakanyetswa gore go te go bulwe fa ditlolwe sehikantsweng se mme go ntse jalo ne gona letsatsi ga boitapoloso le ne le dirilwe ke puso e le o ka re ne di 13 kana di 17 tsa ga July ga ke tshware sentle la leso la ga rraetsho sa se retse kgang ga ke tla le lebala letsatsi leo 17 tsa July
re o ka re go gongwe go jaanong se ne re apere se dire tsatsi leo re ne re kgobokana ko kgoteng re le morahi mo Noserowe go bo go bewa merapelo go kgobokanye dikereke go tswa go re bo re palamela ko ntseng go go bewa merapelo e le gona go tswa letsatsi la leso la ga la sese la jaanong go rapelwa ga lebiteng la gagwe go rapelwa re bo re bua re bo re phatalla mme a re ntse ra re letsatsi le ga re phuthologe kana tsatsi la leso ra bo re hutsahetse ra bo re le mo kutlwelobotlhoko ke eng ya re sa kope puso gore letsatsi le le hetolwe re ko letsatsi la di-1 tsa ga July le leng tsatsi la matsalo a ga re thusa seretse ka gore tsatsi la matsalo lone e ka re ga re kgobokanye mo kgoteng mo ra opela ra bina ra ja se re tabang re sa apeile go ka gore tsatsi la matsalo a motho ke o itumela jaanong se se ka nna botoka go na le tsatsi le re le kgobokannang le la le sola gagwe mogopolo ra o dumalana ra bo ra o rerisa goromente ntswa lone wa sehikantsho ga ra go se dira ne re rerisitse goromente mme ba mpotsa gore mme se direng ga re dira sehikantsho koo go ntse go na le sehikantsho se sengwe se re se dirileng ga pele ga palamente mo gaborong seo ke sae go ka dinya re itse sentle ka sehikantsho sa ga goromente ra se lebogela ra se rata ra se itumelela ga nna ngongorego ka tsone mme hela pharologanyo eya sehikantsho seo se se dirilweng e le sa ga goromente ka koo ne le se dira le go pola rra rona se se retse kgama e le motsadi wa rona rothe mo Botswana jaaka e ne e le tautona le ga tsela Botswana seo ra sa amogela ebile ke mogopolo o montle thata o le ne la o dira mme rona mo gano ga Mmangwato se re batlang go se dira ebile re bo re se baga kgoteng re tabo re mo dira e le monga rona e le kgosi ya rona ya ga Mmangwato pharologanyo mme goromente a se ka re isa kgakala bare nnyaa ke a le utlwa le ka tswelela dithulaganyo ya lona ka koo kana ke gone mo re ileng merero ya thomagana jaaka ne ke ntse ke e tlhalosa sentle mme e bo e re ka 1994 se bo se bipololwa sehikantsho seo ebile ne re laleditse Raetsho Tautona wa pele Raetsho se ke Tubile Masiri 1994 mme ke lone tsatsi le e rileng tsatsi leo ka pipollo ya sehikantsho seo puso ya araba gore ya ra legolola gore letsatsi le la di-1 di bidiwe se se retse Kgama Day jaanong re tswa mo go le la Phithwaga la leso la leso ra jaanong letsatsi le ntse jaanong ke gone mo e reng ga ore mme mo dingwageng tse di kana-kana tse sengwe se ka reng ga o tsamaya o utlwa o ithita sehuba ka sone gore ke kgang ke kgang je ke tsaya gore ke sengwe se se tona se baka Mmangwato le bone ba ka nkgakologelwang ka sone go botlhokwa thata ke batla go tlhalosetsa mmogedi ko gae sengwe se le ntseng le se bua ke gore mmogedi Kgosi Kgamane o tlhalosa kgang ya botlhokwa go na le malatsi a bidiwang President's Day ke ona ke re go na le President's Day le se se retse Kgama Day se se retse Kgama Day ke di-1 tsa July e tswa mo
mogopolong o ne o tswa ka morahe e e le gore o ne o simolotse e le go celebrate letsatsi la leso la ga Kgosi Seretse yo ne e le president ya Botswana jaanong ga go senana go rerisanwa ga bo go dumelana gore nya a re ntshe ko go di 17 tsa July jaanong re mo celebrate ka di 1 tsa July ke gone ka letsatsi le le tileng ka teng ke a leboga mo ke a leboga ke tsa gore lo yana Motswana ko gae o ithutile sengwe tsa tseno ka malatsi a Seretse Khama Day le President's Day ke a leboga mongana mme a re ne re tswelele Kgosi Khamane bogosi hela jaaka tiro nngwe le nngwe go na le dikgwetho jaanong ke re leke go leba yone nako e le nnileng dingwaga tse di more than 30 le ntse le mo bogosing jaaka mmangwato gore dikgwetho tse e leng gore le kile la kopana le tsone le le moeteledipele ke di sengwe sa dikgwetho tse ke di lebogileng ke gore kana bogosi jwane ka bojwane hela bo le nosi ke seo sa ngwao se re dirisang molao wa setso jaanong mme ga o le kgosi wa bo hirilwe ke goromente ka melao ya puso jaanong so se go gongwe se dira kgothang ka gore wena o tla bo itsetsepetse gore nnyaa ngwao ya re kana ka mokgwa sa ga rona re dumela jaana mme gongwe ka ko pusong ba lebe seo seo ka tsela e sedi ke kgang e ntšhentseng thata one kgang ye ya dikgothakgotha bo e kileng ya bo ya re morago ga ke tsena go nna ke le sa tiro Retso Justice Mike Mothobi ra e kopanna ka mabaka go roba ka kagiso ntate ka sa tlhole ba le mo botshelo ra e kopanna ke morake ka ha ke duleng ka teng mo pusong go bothoko ka gore gongwe nna ka ne ke leba dilo ka teng ke lebile ngwao ya re ha ke rongwa ke mongame yo e leng kgosikgolo ke bo ke itse gore o na le tshwanelo ya go nthoma ke mo setilong sa gagwe ke mo kgoteng ya gagwe ke disitse morago ga gagwe mme mongwe ena e lebe ka tsela e sele gore ga go a nna jaaka yole a gakantse jaanong ke bo ke bua le Mike Mothobi ke nthusa ke bone gore melao e mebedi e kopana ga kae ga e kopane ga kae a ba ntha a re se direng se o se buang ke dumalana le wena a re tere nne hatshe re sekaseke ditsamaiso tsotlhe tse o di itseng ke ga kwalle a nka kwa ga kwallang ka teng ke re motho yo o tla nthusa ka gore goga re leba dilo ka tsela e gongwe e harologanyeng ebile ke dingwe tsa dilo tse ke tsang gore le gompieno jaanong ka ko bogosing tota hela bo tshwanetse gore bo neelwe seriti sa jone bogosi bo tshwanetse gore bo neelwe seriti sa jone ka gore bo seka ja tsewa ke gore a nnang ke tera botho watsa go itsa dikgothang tse di ka nnang teng mo dinakong tse di tang mme ka leso ke leso le ne la kgaupetsa thulaganyo ya me e ne re tshwanetse go e tsweledisa le Retso Mothobi ka gore ebile o ka rene ke motho ona ikaelela go kwala lekwalo ka kgantse gore re di harologanye sentle jaanong mme se se leng teng hela
retso re mo godimo tseng ka bonkile ka di dira tse ke di gakologelwa ke gakologelwa ke la re nako nngwe ke le ko ntweng ya dikgosi ka tsenya potso e ne e bua ka 100 heritage sites tse ne goromenta a buile ka tsone a dinanko tse ka gana a di rulaganya ka tsone mme ne ke utlwile gore sosong ke nngwe ya tsone jaanong e le gore ke tsenya potso gore go ya go diragala jang ka lehelo leo la go thabololwa ka tsela e ntseng jang mme karabo nako ya teng e ne a supa gore nyame goromente o ikaeletse gore o ka le thabolola lehelo leo ga re ka moneela setsha re le baagi ba sosong mme ebile go sa eleala mo sosong e le gore le tsela ya khuduga ya rona go tswa sosong go ya ko Malaka le go tswa Malaka go tla kwano Serowe re tsamaile jang mme ba ele sengwe sa se ka nnang diprojekte tsa tourism jaanong mme e re maloba ka sa Tertaga ene o re tswa mo go eneo jaaka go le la botlhano tsatsi eno yana e re ke la lesong ko sosong ko gongwe mangwe makolwane ba tsena go ba ntha ba re kgamane re romilwe ke ba komiti e ba akanyang modiro wa gago wa di-20 tsa September gore re te go tshwa tsela ya khuduga ko sosong gwa Malaka go tswa Malaka gwa Serowe jaanong ke gone thata kana bashimane ba se ba buang ka tsone potso ya gore ke botse ka heritage site ya sosong goromente a ba araba gore mme re tabata le tsela ya kiye ke yone ke banna okay potso e le e boditse ka ngwaga mang 2020 ko ntweng ya dikgosi jaanong maabane jaana go ta basimanyana ka tshipi no sa Tertaga no le dikahekana a ke di 18 e ne le Mantaga go ra gore 17 e ne le tshipi ka di 16 jaanong ba taba le mo mothaleng wa potso e le sa bolong go e botsa ke gone ke phadimogang gore e le gone le lemogang gore oha kana nkile ka botsa potso jaanong ke gone mo e re gompieno a o botsa gore ke gakologelwe tse di kileng ka di dira ke bo ke re mme kana lese potso e nkile ka e botsa jaanong gone go gontsi mo nka go gakologelwang jang mme le dikgwetlho o di botsa gore mme ke botsele ka dikgwetlho o kopaneng le tsone hala ka di gakologelwa e ka tswa e le tsa mohuta mang mme le di tlhalositse le di tlhalositse ke tsaya gore di a utlwala ke kgotsoetsa gape ga le ka ke la di gakologelwa go ka nna go leele thata mme a re tsweleleng gore re lebe gore nako e ne le tsena mo stilong ka 1988 one morahe wa bangwato o ne le o etelela pele le ka re ne le o bona e le morahe o ntseng jang rasanta a ke tsena go supia mo kgoteng mo potso ya ntlha e ke ileng ka ipotsa e ne e le bore sa ntlha kgaolo ga mmangwato ke kgaolo
e anami eto e tona ka nna putswanta sa bobedi go go nna gore ga mangwato e dirilwe ke merae e mentsi ke a go dira jang ka merae e mentsintsi le kgaolo e phataletseng jaaka e phataletse yana ke bo ke re mme maki ithopele dio di le pedi ke sa ntlha ke a go leka ka bojotho gore merae yone ke e hithelang mo ga mangwatwe ke e bopaganye ke e bopaganye go se ka ga nna modumo ke ithopela gore go nne le kagiso go se ka ga nna medumo ba ga mangwato batho ba ba tshedisanye sentle mmogo ba tshele mmogo e tere monga bone tsatsi la tsa a ithele ke sa mo phatalletsa batho a ithele letsomane le le mmogo jaanong mme bone ga o ka mpotsa gore mme ne ke bereka jang nabo ba le bantsi yana ne re tshela ka morero mme se nka go se bolelelang ka bone nna ra mo dingwageng tse ke dintsintsi nka go raya ka re ke tshedile le bone sentle dikgwetho ke botshelo ja rona kana botshelo wa ka kwa relela hela o sa ete o kgwediwa ke botshelo bo ntse jalo botshelo ke bothoko tsatsi eno ka moso monate ka mme ra re tshedile sentle ebile ke tswa ke ntshitse sehuba gore ga ke tswe kgaolo ga mangwato e kgauthanye e le ga gare ga medumo ga ka ke sireleditse thata gore ke thakathakanye kgaolo ga mangwato le morago ga mangwato ke tswa morae o bopaganye o tshwaraganye jaanong ne ba nkemeno ke nako tsotlhe ke jaaka utlwane ke go bua sekai ka seikantswe project eo e ne e le tona e le turo mme kana o itse gore morae wa mo dikgaolong ke morae hela o itshelela matshelo a masasanyane ka temo le ka thuo mme ba kgona go reisa one madi one ao a go dira project e kalo ya sehikantswe mme kgaolo yotlhe ya ga mangwato jaaka utlwa ke re ne re le mmogo jaanong ke ba bone ka sone sehikantswe gore batho ba ke batho ba ba ratang boipelego ka go bone go supa boipelego mme ebile go nkgakolola sengwe gape ga re bua kae ya boipelego gore ke bonye le nako ya re bitsa mephato ka nne re bitsa kgaolo yotlhe ga go galosiwa mephato mme nna ke gakologela gore mo nakong ya me ke ba biditse gabedi mephato mme ba tswa khutong tse nne tsa kgaolo ga mmangwato ne le ka ngwaga o ya le ka gakologelo gakologelo wa 2012 re bongwe kitse gore mme yone e sa siane thata mme ba ne ba ta ka bokete mme ebile go na le support ka gore bangwe le bangwe ne re ga ba romela bana ba bone ba tsoko ba tswang teng batho ba tshotse megagonyana ke dipudinyana ba itse gore bana ba ga ba ya ka batabo ba le ko serweko yana ba tshwanetse gore ba tshele jaanong ne ba re ema nokeng ba re support-a hela jaaka ya re gompieno jaana ga gongwe go tlile moeng yo motona mo kgoteng a kere ke motho a tshwana wa seemo se tshwana sa ga tona a tlile mo kgoteng e ne ya re ga ke ba ikuela ke ba ga mangwato moeng ke o eta o tla jae re mo phumisetsa eng ba nkeme nokeng ba nkeme nokeng ke ja kgakgetse jaanong go mono go supa lerato le le tona le ba le mphileng le ba le mphileng ba dira gore ke kgone go bokiseng ko go tsesilegeng jo re ileng se ilegeng jo ke bone ka bonkemanokeng ga ke rane ba sa nkemanokeng ka bonkile go gongwe ka go thakathakanye ka tsosa medumo ka rennenya ne ba nkemanokeng le dikgakololo di le teng tsa setsadi ba nkgakolola e le botsadi bante gore nyame ga tsena jaana ga dira jaana
jaanong ke ra gore go ke ba ratile tota ebile ke ba kgola tota ka ne ba nkemenokeng ka teng ebile ke eletsa gore o ka re sone seo seo gompieno yaka kgosikgolo a tsene jaana ba se tsweledise mme le ene kgosikgolo a ntse a le mo ditirong kwa na di teng o ne itse gore nyangwana ga re ngwana o ko kgoteng ko mme a nkemanokeng ka gana ka nkemanokeng ka teng le bora ngwana gagwe jaaka bo raetsho sekgomagama ke batho ba nne ba nkemanokeng thata ba dira gore ga ke na le ditshwetso ga ke na le dikgwetlho teng ke kgone jaanong ke ra gone gore ke dingwaga tse ke dintseng ga di nthutile sengwe se se tona thata ka go ema pele ga motho ne ntswa ile a ke tsena mo kgoteng mo bontsi a ke re jang ba nne ke tsena le bone sekwele ko Gaborone secondary ke utlwa gotwe ile ba sena go utlwa gotwe ke amogetswe mo kgoteng mo go tla go etelela morago pele ba ipotsa dipotso gore eneo ba re eneo ba re ba itse gore ke motho e le gore nya boinyana nne bo le mo teng boinyana jaanong ke gore mme wa go kgona jang a le boinyana jaana ka baka utlwa gote nako nngwe ne ba re ba batla go tsaya tripi go tla go bona gore a tota ke a tota wa bantsa a kgona le boijana ke sa le tsene ganong mongane ke ntse ke utlwa le tlhalosa ka dilo di tshwana mephato gore ke tsene le di dira jaanong motho ga nngwe o ka batla go itse gore jaaka gompieno le setse le dule yana ba tswang ko tlase dikokomana ba bannye ba le ka ba kgothatsa jang gore ba tswelele ba ngangatetse mekgwa le melao ya Setswana raetsho sengwe sa dio tse ke neng ka di rata thata mo nga rona kgosikgama a bone a tsena go tsena mo setilong sengwe se ke utlwileng a se bua a se gatelela e ne e le kgang ya ngwao gore o tsile go tsweledisa ngwao mme kare jaanong bone ha ke gone ha re go batang ka gore jaanong gare ba ba tswang ko tlase kwa re se ka ra ba itsapela re leke go bua nabo re leke go ba kgothatsa segolo jang jaaka o bona tsatsi eno tse na le dikgwetlho tse dintsi mo lefatsheng tse di tshwanang le tsa bo kgokgontsho mme kana re bua ka kgokgontsho gantsi re lebisa ko go bone bana ba rona mme ke dikgang tse e leng gore re tshwanetse gore re di tlhakanne le bone bana le rona batsadi re eme ka dinao re bo re bone gore na le kgokgontsho re ka e lwantsha jang re le batsadi le gore e simololwa ke se se dirang gore bana ba rona ba shakgale mo go kana-kana ba nne bogale mo go kana-kana ba harologane le rona batsadi ba bone re ka ba go senyegile ga kae se se dirileng gore ba hetoge jang ke dikgang tse e leng gore tshwanetse gore re di emela ka dinao le bone bana ba rona ba gokotse go shakgala ba tshedisanya sentle le bokgaitsadi a bone sentle go sa ilane go sa diphoso ke diphoso ga ba gapanye ka ga ba ka gapanang ka teng a ba buisane mme seng ba tetse tšhakgalo e ko godimo re teng re le batsadi ba bone re tla nna re leka go bona ditharabololo tsa gore dikgantse re ka di rarabolola jaaka gore ke maikarabelo a rona rotlhe fela jaaka gompieno e le maikarabelo a rona rotlhe ga go bua ka dikgang tsa phetogo ya loapi ke maikarabelo a rona rotlhe sentse gore re eme ka ngwao re bone gore na kgantse tsa phetogo ya loapi ka ngwao re ka tsena ga kae go thusa dikgang tsa bo kgothakgothano ya diphologolo le batho ke dikgang tse re tshwanetseng go di emela ka dinao ra ruta le bana ba rona gore re tswa kgakala re tshela le diphologolo
jaanong re ka tshela jang ra tsweledisa jang go tshela le tsone jaaka batsadi ba rona ne ba tshela le tsone mme go na le ditemo ka ha go na le dikgwetlho ka jang rona ke eng re ka hapana le bone a ba re thuse ba re bolelele gore ba ne ba dira eng go tshela le tsone ke dingwe tsa dikgang tse e leng gore di tlhokagala gore re di neeleng hantshe le tsone tsa bo phetogo a loapi jalo gore re boneng gore re dira jang re bore ba gakololeng gore nya bana ba rona se rema ka keng dithare tse di metsi ka gore setlhare sa se metsi se phanna phiho ba rialo ebile ke moriti ebile keng ebile dilo tse dintsintsi tse di dirwang ke setlhare sa se metsi jaanong ga re dira re aga masimo a rona kana re bata mapako a re bateng dithare tse di swileng tse ne re di bitsa maswai e ka se ga rona ne re rema dithare tse di omeletseng e na tsone tse re di hatsang jaana re bo re dira mapako ka tsone jaanong gompieno ka re go tla re makakiwa dithare tse di metsi maphane bo makoba jalo ke tsone tse di rengwang di sa le metsi di bo di phatiwa go dirwa makoba mapako ka tsone mme tswa gompieno mapako one go bonna ga one o ka re go motho malatsi ano ka gore di-hardware di a rekisa maboko jaanong ke tsone dilo tse re tshwanetseng gore bana re ba ikatumetse ka sega rona ba tlhaloganye gore re kile re bo re tshela jang le tikologo kana kganye mo gore ne re tshela jang le tikologo re baballa le one re baballa go ntse jang gompieno mello e swang ke a tikute bothoko mollo o swa ga gongwe go twe ke eng go sa bitswe mapodisi kana maswala a go itima ka ne re sa nna jalo re le batswana mollo e ne re bona mosi gore itse gore ke maikarabelo a rona rotlhe ja go la gore nako a ke santse ke tsena mo kgoteng mo e ne e tere ga go twe mollo wa swa gongwe ka mo ya bana kana mashoro re bona go report-a ko gore molaodi go bo go ntšhiwa traka bata batho ba ba ka tatsang traka e ko mollo o tukang teng o tingwa ke batho jaanong ke dilo tse e leng gore tshwanetse gore re simolole re di tshwaraganeng re itse gore mme kana mollo wa ntse o hisana ka naga jaana o tsala dilo tse dintsintsi o hisa dithare go nna legoko go nna sekaka o bo go twe lehatshe le go thegile jaanong ke gone dingwe tsa mabaka a tsalang phetogo a loapi ka go utlwang ka teng jaanong ke dilo tse re tshwanetseng go di emela mme bana ba teng ba tswa ko tlase ga re dilo tse re di ba rute ba kgatlhagele sega bone tota ba kgatlhagele go rata tikologo ya bone ke seo sa botlhokwa mme ba lebeletse le gone gore mabutswa pele bone ba ne ba e tlhokomela jang kana ke sone se utlwang ke re ba rute kana ke ra rona ba re itseng gore ko morago ne go ntse jang ke jaaka utlwa ke gore a kere ga ke bone gore a go tlhokagala gore re ka shakgalla go tshela le diphologolo gompieno di ithetse ne di tshela le batsadi ba rona a re ithute mo go bone re bo re ba botse gore bone ne ba dira jang go tshela le bone ka gore ne ba ntse ba lema mme re ba lemile dikgomo di nne teng ditholo di nne teng di ba jele mabele dinonyane di nne teng di ba jele mabele bone ne ba dira jang ngwe ne ba sireletsa jang mme ga ntse ga tshele bone ba bangwe ba go sebetsa gore nyane rona ka ngwao ya rona ga gongwe ga ne re ithusa jang jaanong ke gone mo ba ka gong aporolla mo go rona mme le rona batsadi re tshwanetse go ema ka dinao re se ka re itsapela bana ba rona bara re nya ba gaetso selatheng se ga lona ke gone mo nne ke simolola kgantele ke re a bo go simololotse ke simolotse ke rialo ka gore dilo ka bontsi ke tsa gore bo go sia bo nonotshitswe bo ka baakanya bo ka thusa puso le one bo go tsamaiseng lehatshe gore dikgwetlho tse dingwe tse puso e le ba ganang natso re bo re ka leka go thusa ka ngwao mme re baakanya ke sa le tsene ganong puso e ntshwa ke dumela o ka re mo kgannye ya lona ya gore bogosi bo nonotshiwe go lebega o ka re ba taitse bogela ke re bana ministry o mošwa
o bidiwa Local Government and Traditional Affairs mme o ebile o ka re ba batla go neela dikgosi re ka re dithata ba batla go neela dikgosi dithata tse di hetang tse ba ntseng ba na le tsone gongwe le gale go ta sente ka ga le batang ka teng mare tsweleleng mongame ga ke le tsene ganong ke gore ke ratile ha le bua ka ha le neng le dirisanya le morafe wa ga Mmangwato ka teng le ba tlhalosa e le batho ba ba mamu ne le batho ba ba supang mowa wa boipelego jalo jaanong se sengwe motho o ka kopa go itse ha e le gore se teng le gale o kgona go ithala e le gore go na le nako e leng gore one morafe ba ne ba dira sengwe ka mokgwa o e leng gore lona le le kgosi ha le leba e be le bona gore hey batho ba morafe wa me o ke morafe o ko ratang tota ke gore e ka tswa e le gongwe ka nako ya dikgwetho gongwe le ba dira sengwe go supa ke monokeng mo go lona sengwe hela sa ha e le gore se teng le gane mo e leng gore ha le leba le tabo le re hey morafe wa gaetsho o kile wa nkema nokeng kana morafe o ga ke o tlhaloganye mme ke tsaya gore bontsi ne le dio tsene go dirisana sentle makeriana kere ko ntle ga go ntsha sekai se ke se ntshitseng sa se ikantsha ka ke gona ne ba nkemeno ke nthata se se gaufi se ke se lebeletseng mme ebile seo se diragetse ke ntse ke sena go nna ke tswa e ne le nako ya ga Phekgolo a Somo mo Botswana mme sengwe se nna ke se ratileng go heta dilo tsotlhe ke ka ga marafe o neng wa dira ka teng bana ba rapela ba ithaopile ba rapela ko jarateng ya gagwe mme ba itshoka mme bangwe ba tswa kgakala ba tswa ka ditshenyegelo tsa bone ba ta go rapela sone seo ke seo se se tona thata ka gore o bona gore se supa lerato kana lerato ke sengwe sa dilo tse di tona thata ebile ne se supa le popagano ka nne ba tswa kae bone mo ba ne ba nkgata thata mme o ne o re sengwe se o hitileng ka sone o ne o re puso e ntsha go supagala e eme bogoseno ke o bolelela ruri ke seo se ke se lemogileng ebile ke bonye ke sa kgola thata ka gore ba supile jalo gore nya bone ba tla dira ba rerisanya le bogosi jaanong dikgang tse o ne utlwa ke di ama tsone tse tsa bo phetogo ya loapi tsa bo kgotlha-kgotlhano ya diphologolo tsa boeng ke lebile sone seo gore o itse gore tsone tse ga nne ba ka tumela thata botsadi ka tsone ditharabololo go gongwe ne di ka tswa di lebile jalo e ne di ka tswa gone go mme le dirile thata rra di dintsi tse le ntseng le di bua hela go tswa gone ko go 1988 go a go tsena ka 2022 jaanong gompieno rre ke dumela ga rre yaanong a lathetse le nna ko lapeng ko Soshong jaanong gongwe le ne le ka ngathogana le rona hela gore morago ga go bereka lebaka le le kana dingwaga tse di teleletse motho o mekamekane le magang a rona a re a itseng a dikgota hela matshelo a rona mo gae motho o mekane le tsone tseo sebaka se se kana jaanong
Gampieno ka ha le ntseng ka teng hela le ka re le ikutlwa jang botshelo bo ntse jang hela yaanong motho a iketile jaaka lonana morago ga sebaka se se kana ka retirement e ntse jang he right ere retirement o sena go bereka dingwaga tse di kana-kana ka gore kana tota dingwaga tse ne re bua ka tsone tsa 34 ke tsa ke le mo kgoteng mme ha re ke kopanya le dingwaga tse ke joineng goromente ka tsone di etsa 50 ka gore ke joinne goromente ka 1971 jaanong gore ke ikutlwa jang ke mo gompieno ke diphetogo mo go nna tse dintsha tse ke di ithutang ka gore ne ke tshela ke lebaganywe ke dikgwetlho tse ke tshwanetseng gore ke di rarabolole jaanong go nna yana mo ntlong o lebeletse thelebišene kana gore ke bona o ka re ga go a nna sentle ka gore ke tshwanetse go ke akanya ke bona gore nka dira eng ka direla moraheng ka direla lehatsheng e seng go nna hela ke gompieno yana ke ipotsa gone gore ke ka nna ke leka go thusa eng ha kae jang ke go di-challenge tse ka bone di le teng a le hale ke bona gore di rarabolola jang ke le bonthabongwe ja morahi kana bonthabongwe ja batswana jaanong go nna hela ga wa nna sentle ga wa nna sentle ka gore ka le gore le gore mosole mosa o tsena o itse gore wa go lebaganwa ke kgwebo wa go leka go thusa mongwe ata tlhoka thuso ya gago mme wa ngwe bo ka tswa ka mogopolo o mo thusang jaanong ga gompieno o nna hela o sa thuse ope ka sepe ke bona gore ga go a nna sentle a re o raya gore keletso ya lona ke gore ha gona le ditiro dingwe tsa motse le ka nna le letsa gore le nne ba gongwe ba le itse sengwe ha le kgona go thusa le thusa ke tshwanno ya me ya gore ke dire jalo ke tshwanno ya me ya gore ke dire jalo ke le rangwane tiro ya borangwane ga ke a tshwanna gore ke iphaganye ke yame e leng gore ke e tsaletswe jaanong ga marahe o dira sengwe ke kae nka tako go bone gongwe le gongwe ga ba tabong ba le teng mo kgaolong yone e re bitswang ka mmangwatole re ka takathakana le bone re tshela mmogo sentle ke dumela gore ba re editse jaanong re a ko bokhutong ne ke batla go le kopa gore jaaka yaanong le setse le latetse taolo yana gongwe ne le ka leba morahe wa ga mmangwato hela la ba tlogela ka molaetsa hela gore jaaka le gogile lebaka le le telele molaetsa o le ka ba o neelang ke o reng molaetsa o nka o neelang ba ga mmangwato rre ke gore hela ke re ba gaetsho ke dirileng teng ke na le bone ke dule jaanong go tsenye mong a rona rotlhe jaanong nna ke kopa gore ba mo emenokeng ba mo thuse gore a kgone tiro a e neetsweng mme ebile se se tona se ke se kopang ke gore a ba nne ka popagano e ke itseng ba ntse ka yone ba se ka ba ikgakgaoganya ba nne ba bopagane e le ngata e le nngwe hela ya go ba leboga ke setse ke supile gore batho ke ba lebogile ka bana ba nkemanokeng ka teng ebile nna ke ntse ke ba emenokeng le gompieno e se ka re ka gore gompieno ke nna ko sesong ba re nya se diegeng o kae nya ke teng ke teng ntse kwa bone mme maketse sebaka se go go leboga mongame ke lebogile thata ga ka re mo malatsing o akanya sengwe se gore
nna ne ke mo reile jaana kana ke teng o ka nna wa tsweledisa thank you motsana wetsho mo ikutlwetse go se diegeng kgamane o bereketse morahi wa ga Mmangwato ka bokgabana jaanong le molaetsa ko o ntse a go neela a re bopaganang emang kgosikgolo ya lona nokeng tshwaraganang hela ka mowa o irileng a goroga a o ithela o no ile wa boipelego thola sentle motswana wetso re tla kopana gape mo kgasong e latelang Mana ke itumetse.